Nasepte a lian 14. Ikonium a Jew-te sinagog ah Paul le Barnabas a pai ngei bangun a pai uh hi. Tua a thugenna un mi lungsim sukha lua ahih manin Jew-te le Gentile-te tampi takin a um uh hi. Ahi hangin a um nuam lo Jew-te in Gentile-te tawh sawn uh a, sanggamte langpan dingin a lungsim uh a hihsiatsak uh hi. Tua lai-ah amah in Paul le Barnabas limlamdangte le a lamdangte bawl theisakin, ama hehpihna thupuakte a kipsakpa Topa adingin hangtakin thu genin hun sawtkhop a zang uh hi. Khuapi mite kipawlkhen uh a, pawlkhatte Jew-te lamah pangin, a dangte sawltak Peter lamah a pang uh hi. Tua lai-ah Gentile-te le Jew-te lakah a makaite uh tawh amaute bawlsiat ding le suanga den ding a sawmsimna uh kipan hi. Ahi hangin amaute in tua thu theikhia uh a, Likania khuapite ahi Listra, Derbe le a kima gamte ah tai-in tua lai-ah lungdamna thu a hilh veve uh hi. Listra ah a suah tunga kipan khe bai, lampai ngei lo khe poi khat a om hi. Paul a paupau laitakin amah in thu va ngai hi. Paul in amah tangtakin enin, dam nading upna a neih lam mu a, "Na khe in ding in," a ci hi. Tuateh mipa diangto pah a lam a pai hi. Mihonte in Paul nasepsate a muh uh ciangin, "Eite kiangah pasiante mihing bangin hong paisuk hi," ci-in Likania pau-in a kiko uh hi. Barnabas pen Zeus ci uh a, Paul pen a thugen makai ahih manin Hermes ci uh hi. Khuapi pua mahmah a biakinn neipa siampi Zeus in khuapi kongpite ah bawngtal le pakkualte a va puak hi. Bang hang hiam cihleh amah le mihonpite in amau tungah biakpiakna pia nuam uh hi. Ahi hangin sawltakpi Barnabas le Paul-te in a zak uh ciangin a puansilh lai uh balkek uh a, mihonpite lakah tai-in a kiko uh hi. "Mite aw, bang hangin hih bawl na hi uh hiam? Kote zong no mah bangin mihing lel ka hi uh hi. Kote in lungdamna thu no hong puakin hih kimanna a nei lo nate panin van le lei le tuipi le tuate sunga omte a bawl a nungta Pasian lama na kihei ding uh hong gen ka hi uh hi. Amah in a beisa hunin minam khempeuh ama ut bangbangin gamtasak hi. Tua hi napi teci panna om loin amaute a mawk nusiat kei hi. Vantung pana guah le amau hun ciata a gah an pia-in a migitna hong lak hi. An tampi-in hong vak a, na lungtang uh lungnopna tawh a dimsak hi," a ci uh hi. Hih thute nangawn tawh amaute tunga kithoihna bawl ding mihonte a kham zo kei dektak uh hi. Tua ciangin Antioch le Ikonium panin Jew-te pawlkhat va pai uh a, mihonte a thu zo uh hi. Amaute in suangin Paul deng uh a, a sisa-in ngaihsunin khuapi pua-ah a talkaihkhia uh hi. Ahi hangin ama kimkotah nungzuite a kikhop khit uh ciangin amah tho a, khuapi sungah a lutkik hi. A zing ciangin amah le Barnabas Derbe ah a pai uh hi. Tua khuapi-ah amaute in lungdamna thu hilh uh a, nungzui tampi tak a ngah uh hi. Tua ciangin amaute Listra, Ikonium le Antioch ah ciahkikin nungzuite thakhauhsak uh a, upna ah thutakin a omden nading uh a hanthawn uh hi. Amaute in, "Pasian gam i lut nadingin haksatna tampi i thuak ding mah ahi hi," a ci uh hi. Amau pawlpi tekah Paul le Barnabas in upate sehsak uh a, a muante uh thungetna le antanna tawh Topa tungah a ap uh hi. Pisidia gam sung tawna a pai khit uh ciangin Pamphilia tung uh a, Perga ah thu a gen khit uh ciangin Attalia ah paisuk uh hi. Attalia panin a zawh khitsa uh nasepte sem dinga Pasian hehpihna sunga a ki-apna uh Antioch ah teembawi in a ciahkik uh hi. Tua lai a tun uh ciangin amaute in pawlpi teng kaikhawm uh a, amaute tungtawna Pasian nasepnate khempeuh le Gentile-te tungah upna kong a kihon takpinate a zasak uh hi. Tua lai-ah nungzuite tawh sawtveipi a taam uh hi.